Hello, I'm Simran from Simran IELTS Academy. So most of the people out there take IELTS examination journal training for migrating to other nations, or some people also take IELTS examination to get enrolled in a particular course in a university, as well as to get a professional job. For those candidates, today I'm making a video of writing task 1, that is letter writing, which is a very important part to score higher in IELTS journal training. So let's begin. So journal training writing task 1, that is letter writing, is the which basically अपने को 3 types of letters ਹੁੰਦੇ ਨੇ. First one is formal letter, second one is semi formal letter, and third one is informal letter, right? ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ letters ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਮੇਨ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ letter ਨੂੰ ਲਿਖਣ ਦੀ tone. If we are writing formal letter, then we have to use the tone that is pretty formal, and if we are writing informal letter ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹੀ tone use ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ informal letter ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਂਦੀ ਹੈ. Tone use ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ letters ਦੀ first of all identification ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. So if we are talking about identification of formal letter, so formal letter ਨੂੰ identify ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ statement ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪਏਗਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ analyze ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਇਹ formal letter ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੈ. So formal letter ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ that if you don't know the person's name you are writing to, that means ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਹੀ ਕਿਸੇ ਜਿਸ person ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ letter ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ by face ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਤੇ even ਤੁਸੀਂ ਉਸ person ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ. The person is completely a stranger to you. ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ particular ਕਿਹੜੇ person ਨੂੰ, ਕਿ if you are writing to Mr. Sharma or if you are writing to Mr. Singh, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈਗਾ, right? So ਉਸ case ਦੇ ਵਿੱਚ letter ਕੀ ਹੋਏਗਾ? Formal letter. For example, whenever we are writing to manager of a bank, ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ foreign agency ਨੂੰ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨੂੰ ਜਾਂ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਿਵ ਬਲਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਲੈਟਰ ਕਿਸ ਚ ਕਾਊਂਟ ਹੋਏਗਾ? ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਇਫ ਵੀ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ, ਸੋ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ. ਟੋਨ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਵਾਲੀ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ. ਫॉर द ਆਈਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਨੋ, ਅਗਰ ਜਿਹੜੇ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲੈਟਰ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਬਟ ਹੀ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਅ ਕਲੋਜ਼ ਫਰੈਂਡ ਟੂ ਯੂ, ਮੀਨਸ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਬਾਈ ਫੇਸ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਬਾਈ ਨੇਮ ਵੀ ਜਾਣਦੇ, ਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕਲੋਜ਼ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਸ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਟੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ. ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਯੂ ਆਰ ਰਾਈਟਿੰਗ ਟੂ ਯੂਰ ਟੀਚਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਟੀਚਰ ਦਾ ਨੇਮ ਮਿਸਟਰ ਸਿੰਘ ਹੈ ਬਟ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਕਲੋਜ਼ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਸ ਟੀਚਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲਿਖਾਂਗੇ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ. ਸੋ ਦ ਲੈਟਰਸ ਵਿਚ ਵੀ ਰਾਈਟ ਟੂ ਟੀਚਰਸ, ਲੈਂਡਲॉर्ड, ਮੈਨੇਜਰ ਔਰ ਕੁਲੀਗ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ. ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਇਨਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ, ਤਾਂ ਇਨਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਉਸ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਇਨਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਰਸਨਲੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਐਂਡ ਜਿਸ ਪਰਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਕਲੋਜ਼ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ friends and our family, right? So ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਈ ਆਈਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਥੀਸ 3 ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਲੈਟਰਸ. ਹੁਣ ਆਈਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਥਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲੈਟਰ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ, that is opening and closing of letter. ਲੈਟਰਸ ਦੀ ਓਪਨਿੰਗ ਐਂਡ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲਿਖਣੇ, ਬਿਕਾਜ਼ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦ ਫਸਟ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਰਾਈਟ? ਐਂਡ ਤੁਹਾਡੀ ਓਪਨਿੰਗ ਐਂਡ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਵੈਦਰ ਯੂ ਆਰ ਰਾਈਟਿੰਗ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰਸ ਔਰ ਵੈਦਰ ਯੂ ਆਰ ਰਾਈਟਿੰਗ ਇਨਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ, ਰਾਈਟ? ਸੋ when we are opening a letter, ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਨੂੰ ਓਪਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਓਪਨਿੰਗ ਸੈਲੂਟੇਸ਼ਨ ਹੋਊਗੀ that would be dear sir or madam. ਮੈਡਮ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਲਿਖਣਾ ਅਗਰ ਉੱਥੇ ਜੈਂਡਰ ਸਪੈਸੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ. ਅਗਰ ਕੋਈ ਜੈਂਡਰ ਸਪੈਸੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈ then you need to only write dear sir. ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ, ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਡੀਅਰ ਲਿਖ ਕੇ ਸੈਲੂਟੇਸ਼ਨ ਲਗਾ ਕੇ ਪਰਸਨ ਦਾ ਨੇਮ ਲਿਖਣਾ ਹੈ. ਈਦਰ ਯੂ ਕੈਨ ਰਾਈਟ ਫਸਟ ਨੇਮ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਰਸਨ ਦਾ ਲਾਸਟ ਨੇਮ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੇਅਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਰਿਟਨ ਐਜ਼ ਮਿਸਟਰ ਸਮਿਥ ਔਰ ਯੂ ਕੈਨ ਆਲਸੋ ਰਾਈਟ ਡੀਅਰ ਮਿਸਟਰ ਸਿੰਘ, ਰਾਈਟ? ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਇਨਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਅਗਰ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਰਾਈਟਿੰਗ ਅ ਪਰਸਨ ਇਨ ਅ ਰਿਸਪੈਕਟਡ ਫਾਰਮ, ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਦਰ ਦਾ ਨੇਮ ਨਹੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ, ਸੋ ਸਿੰਪਲੀ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਉਸ ਪਰਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਦੋਗੇ ਔਰ ਯੂ ਵੁਡ ਰਾਈਟ ਐਜ਼ ਡੀਅਰ ਮੋਮ. ਔਰ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਫਰੈਂਡ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੈਟਰ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸੋ ਯੂ ਵੁਡ ਯੂਜ਼ ਦ ਫਸਟ ਨੇਮ ਆਫ that person, you would write dear John. So formal the case de which you need to always write dear sir or madam, or in the case of semi formal dear Mr. Smith or dear Mr. Singh. In case of formal informal letter you have to write dear mom or dear John. So at letter endings ਦੇ ਵਿੱਚ whenever you are writing formal letter ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ closing salutation yours faithfully ਹੀ ਲਿਖਣੀ ਹੈ. semi formal ਦੇ case ਦੇ ਵਿੱਚ you have to write yours sincerely ਔਰ ਤੁਸੀਂ sincerely yours ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ. in the case of informal you have to write with the best wishes, see you soon, take care or all the best.
ਰਾਈਟ। ਸੋ ਇਹ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਲਾਈਨਸ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰਸ ਔਰ ਇਨਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਇਫ ਵੀ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਕਿ ਟੋਨ ਕਿਵੇਂ ਸਪੈਸੀਫਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਜਾਂ ਇਨਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਟੋਨ ਸਪੈਸੀਫਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ the rules for formal letter tone is the tone of the letter is formal, you have to be it like ਇੱਕ pleased form ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕ polite form ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ tone ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ order ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। for example if you are saying order form ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਏਗਾ that do this work as early as you can, right। ਇਹ ਇੱਕ tone ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ order tone ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਅਗਰ ਆਪਾਂ more polite form 'ਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ it would be like could you do this work as soon as possible। तो वो एक pleased form होगी and एक polite form आ जाती है। so this is what is the difference between tone of formal and informal writing। so for the formal tone ਤੁਹਾਡੇ letter formal letter tone ਤੁਹਾਡੇ letter ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ formal ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। you have to be polite and ਤੁਸੀਂ contractions use ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। contractions mean ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ use ਕਰਦੇ ਹਾਂ don't or we also use can't, ਇਹ ਤੁਸੀਂ use ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ because ਇਹ formal letter ਦੇ rules ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। you do not need to use contractions, remember this thing, right। ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਦੀ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਸ ਲੈਟਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੋਨ ਹੈ ਆਪਣੀ ਪੋਲਾਈਟ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। language ਆਪਣੀ formal ਹੀ ਹੋਊਗੀ। however a couple of phrases that are on the informal side means semi formal would be a mixture of formal letter as well as informal letter। so ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸੈਮੀ ਫਾਰਮਲ ਲੈਟਰ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹਾਂ no doubt ਆਪਾਂ ਨੂੰ politely ਲਿਖਣਾ ਪਏਗਾ, polite tone ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਣਾ ਪਏਗਾ। language ਤੁਹਾਡੀ formal letter ਵਾਲੀ ਹੀ ਹੋਊਗੀ but ਕੁਝ phrases ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ informal side ਦੇ ਵੀ use ਕਰ ਸਕਦੇ in the case of semi formal letters। informal letter is completely opposite of the formal letter, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ tone of the letter would be informal। ਇਸ 'ਚ ਆਪਾਂ contractions use ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ but abbreviations use ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। abbreviations means if you are writing etc you cannot use it like this, right। or if you are writing and ਤਾਂ ਆਪਾਂ symbol नहीं पा सकते। similarly if you are writing government ਤਾਂ ਆਪਾਂ abbreviations use नहीं कर सकते। however we can use contractions, you can use it like do, doesn't, can't, ਇਹ ਸਾਰੇ contractions ਤੁਸੀਂ use ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। so that was about the tone of letter writing and the identification of letters in GT writing task 1। so ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ other classes ਵੀ ਲਗਾਉਂਗੀ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ different types of letters ਦੇ ਬਾਰੇ define ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ formal letters ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਿੰਨੀਆਂ types ਹੁੰਦੀਆਂ, semi formal letters ਦੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ types ਹੁੰਦੀਆਂ and informal ਦੀਆਂ, as well as I would also present some useful phrases which you can use in formal, semi formal and informal letter। keep watching my videos, you will definitely find some useful content over there। thank you, all the best।